Mbuya mono mwanche buna ase koreta ase Nikiandizi TV, obwansu bw'omogusii na omoroberi ore asembe nomoroberi bwe chigosori. Buna botambe okoretwe na inche Ndemo Stephen, Captain 001. Twatari rongo rwa Gusii, Kisii County, Nyamira County. Twasangire ne chitimu chinyinge na abwatani abanene be chigosori batebirie amang'ana amange igoro ye chigosori ao ao na chiri banyarete gotenenera. Rero iga ngocha ime ase mokoru Kisii County ase ngokwana nomoteneneri gose omoriki omonene bw'ekiombe gia Football Kenya Federation ime ya Kisii County gose omo SG wa FKF Kisii County omanyekaine buna Evans. Nabo agotebia erieta riaye riakare omanyekaine buna Evans orache gotebia amange igoro ri'enkoyo ya Gusii na buna amang'ana agendererete. Mbuya mono Evans ase okonyora chingaki amo naitwe. Okay. Ritang'ani pi bono gotebia amarieta ao onsi na nkorwa nsemo ki okorwa? Eh, asante sana omwana oyominto korwa etv eye ya Ndizi TV, kobakera abanto bonsi pi batorigereretie. Mbuya mono ase ogotorigereria, naende ase rero ntobe togodiscuss amang'ana omopira oito, ase amarieta nkorokwa Evans Mageka, omosekretary o Kisii County, nkorwa Kitutu Chache South, iga iga orogongo rwa Gusii. Nimanyete siasa y'enkoyo nenyinge sana ande ake naki onyarete gosoa ase ekerogo eke kio obosekretary general. Oyominto before ntarachore ekerogo kia ki'omopira Gusii, Narenge omoaki bw'omopira. Ekero nakora goaka omopira, eyio korwa emiaka ikomi gochia magega, ekero nakora ngachaka koba eadministrator y'omopira, ngachakera etimu yane yarenge ya nka seito, ya nkoku matata, tokaba togoaka chitimu chimi togochiesa togochiesa, korwa ororo ngacha nga ngaba promoted ne chitimu chiange engaki eyio, chitimu chiange provincial league ya nkoku Bayern. Tukanyachaka, ekero twachaka Bayern, tuka ekero twachesa Nyanza, Nyanza Provincial, tukaba number 3. Ore ore omoteneneri engaki eyio. Ee, ninde omoteneneri engaki eyio ase eclub kiaito kia Bayern, ekero twakora tukagenda, tukagenda emain league yaye ya Kisumu, tugaika ororo tugasokerigwa ase emain league. Emiaka ki? Eh, ise ise emiaka ikomi korwa magega gochia bo gochia magega iga, igo mo 1990 2000 iga. Twachesa omopira are Kisumu. Ndakore na mayega gwateba noagete enkuyo naki nagoteba ntimuki chiri kware goakera miaka ki abande barora baagete naye labda bakwebire banyare gokomanya. Inche omopira naakerete chiange okwa FC Cologne. FC Cologne. FC Cologne. FC Cologne ne etimu ya Chiseita, ntwabwate etimu ya Malama nkorokwa ya Matata, ntwabwate chitimu twangwa chia Bonyanchwa, ntwabwate chitimu chinyinge sana chiangwa within Boca Junior, echi ne chitimu twangwaka engaki eyio, naende abos abase abachesaji twagete abande bono iga abande basirete, na abande moyo bare, abande baritayire goaka omopira. Igo abande Emiaka ya to- 90s. Ime emiaka ya 90s iga. Igo korwa gochakera 90s mpaka 1995, eyio omanyete nengaki naende nde esukuru ngwaka omopira kinde esukuru. Igo nari nkorete nari ngwakete emepira engaki eyio. Nabo ngo omonto ore buya iga defense kwagaakire gose naye Inche naachete striker? midfield. Okay. Omopira gati aria, nangwake deep mpira, ngwaka bosio ngoirana magega, ekiagera nangwaka buna omwati omonto ngwake edefense omopira. Engaki eyio twabwate rikoko kikokwa esub-branch, esub-branch ngachorwa buna omo assistant secretary ya Kisii sub-branch. Kisii sub-branch yabwate Nyari Nyaribari Chache, Nyaribari Masaba, Bonchari, na Kitutu Chache South na Malanche chabwate sub-county inye. Yaani totateba isana, engaki eyio naba naba naacteti nkaraba nkaraba buna assistant secretary ase emiaka eyio nakorete emiaka emiaka sita inde buna omo assistant secretary. Ekero narwa ororo, engaki ya devolution yachire. 2010 bono gochia motwe. Eh, bono ekero devolution yacha, bono ngatwara ngatwara eng'ango yogotaka koboria oboraai gochia igoro, ekiagera ekero naberire inse aa, nkarora nse iga ase tinkonyara gokonya abanto baito. Ase chinguru chiria oire Eh, chire chinguru chinkake. chikare chire chinkake. Bono naende ekero twacha ekatiba ekero yachencha, bagateba tokoenda chicounties level. Bono ngateba nkoenda nteme, ndore gose ninyare gochorwa ase ecounty. Ekero nachorwa togatwa togasoa egetii twange abanto babere bakorwana na ekerogo eke ase ecounty. SG. Eh, buna obosekretary general, togakora IEBC togakora chikura ritang'ani, nkamobua. Ria kabere agacha naende akambua, naende ria gatato because ekoti yango gocha yanullify chikura chiaito. Eria gatato naende ngakora ki? Naende nkamobua. Korwa erio aro, tokagenda mpaka bono iga ande ekerogo eke obosekretary general. Igo boronge mwaka ki osoete ekerogo eke? Ekerogo last year but wa last year bono so far nemiaka nakorire ne etato ase office. Ime ekerogo kia obosekretary Obosekretary general. ase ecounty ya Kisii. Obo nomwaka ogatato onde. Nimanyete kobwatekana ne katiba ya Football Kenya Federation gose FKF, moire chinguru gose ekerogo kia obo SG kebwate chinguru chinyinge gose chirole chiria egokora. Aye buna Mister SG, nguru ki oire na FKF gokora ase orosagi rwa Kisii County? Enguru chitang'ani ntebire ninche ngokoba in charge ye ebilabu, registration of the clubs ninche ngoaka estamp, na daily running of ye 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 chiteam na office ninche, even gotenena chirifari what inche mbwente komanya nkai chirifari chiagenda nkai bare. Alafu even the coaches inche go coordinate by virtue nimbe secretary ninde association ya coaches ninde certify buna omocoach bwe okoreta interview naende ngaeta. Egento kende abanto baito batagete nkorera bare issue ya partnership Okobwaterana. obwamate obu mbo obu nobwo botarenge ororo lakini korwa nasoete last time twabwate chitimu chiange chinke sana twabwate chitimu kuna kumi kumi na tatu but currently tobwate chitimu about 100 teams. Right, ake igo chitimu ikomi na sita ime ya county league gose ime Echiarenge ase county league chiangwaka Nyanza region lakini ekero twasoa toka expand ne league ya very very competition current ase county league tobwate chitimu 40 igo echi 40 eyio nokorokana we are really improved korwa ase twarenge naende engaki eria banto mono bakomanya information ya amang'ana go go trend gwe chirifari siku hizi training rifari yaito tokonyakora annually kera omwaka so far korwa twasoete office twakora training of the referees kabere ne chicoach twakora once naki origereria so far chicoach twa train Kisii echire more than 60 now currently korwa magega twabwate chicoach about 13 igo nabo okorora omopira ochakire ngosoa ore mashinani naende egento kende okorigereria abanto bachakire komanya amachiko because kera egetii kere gusii within Kisii chitimu chiroo chigwaka orono naende aba in the process ekero banya goaka abanto konya komanya bare inki kegendererete ase omopira na amachiko konya komanya bare ba buna bakonya apply. Every sub county negento goaka chileague na chichi togotumia go promote chitimu gochia ecounty league ekiagera togo promote etimu korwa gochia ecounty league lazima echie ase sub county league. Igo buna igo to promoteti buna this time, this time tokabwata around 60 teams chiasoire ase county league whereby we are starting this weekend. Igo kire sub county mbatwe ntwa ntwapigeti the top one kire etimu eyemo chika replace chiria chiachire ase region. Igo igo igote ng'a ki kire sub county nebwate, kire league nebwate, naende nintwe office ntwete ekere tore off season ntwete abanto baito bagosponsor chileagues. Abanasiasa nabo omonto ogocha kwabeka etournament abanto baito bagenda koba kobanecha. Lakini echallenge twatwarire ase more more so in Kisii is the issue of players. Onye omochezaji omonto omonyoka korwa KPL ocha goakera otimu omopira oyo omoke bono oyio itari talent okorosia but as as office ya Kisii we have twalosiri guidelines we want any tournament erabe egoakwa in Kisii tiga abanto baka under 17 naende abanto baria baria bagoaka low leagues nario tokonyora opportunity kwanyara gopromote omonto omonene. Ekero omonto o KPL aracha goaka aa itari talent tokorosia in various tournaments in Kisii. Twarorire ase ensemo ya NSL ntobwate chitimu chiaito ibere korwa orongo rwa Gusii togocha ime ya Division 1 ntoramanyire buya eseason eye ntwabwate etimu ime ya Division 1 alafu toche ime ya Division 2 noo twatwara chitimu chinyinge chiabo Sportive chiabo White Hart chiabo Kiamabundu korende omoerio oye after eseason yerire chinke chiabo chianyarire kong'usa amaiga buna chiabo Kiamabundu twarora yasuka inse etimu ya Sportive nero amang'ana atari maya igo ande akoroche mechando ki chitimu chiaito chia korwa Gusii eke chigoaka chiligi chia igoro ake buna Division 2 Challenges ki chiria oche chigwetera? Bono tianchakire chitimu chiria chiaito chibwate chire ibere chia NSL eyio tobwate Gusii Football na na etimu yaito ya Shabana. Most challenges tobwate Gusii is, is resources because norigereria Gusii oroche buna bono last season norigereria chifixture chiaetire gochia magega Gusii Football yachire Mombasa kabere. You when ekero ogotravel gochia isiko you spend more than 300,000 na 300,000 ne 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 government egobatebia nkobaire 250 Norigie National gose 250 county? yani national yani national government go provide each team chiri chia NSL some facilitation echi chiri chinke mono igo neki one of them gekogera omopira oito oinane inse toche div 1 div 1 tobwate tobwate timu eyemo yabo esike Gusii Starlight nere ere eseti div 1 but nabo mbabwate the same same challenges of finance because there is no what there is no corporate sponsorships toche div 2 Div 2 tobwate chitimu in Kisii region, etobwate Jetrets, togatwara Nyabururu, togatwara White Hart, na Kiamabundu. Kiamabundu ebarue eba eba na Nyabururu Sportif ereason chitimu echi chionsi pi financial problem na management problem. Toche buna bono eye problem tobwate ase etimu ya Kiamabundu currently nabo mbabwate problem ya ki? Mbabwate problem ya ya finance naende mbabwate problem ya crisis in their management. That is why twabere tokobatebi eproblem eyio tokonya konya solve buna bono ya ya ye team crisis pro team let them do election. Itogwapiri chitimu echio chionsi chibwate chicrisis ti abanto bakobarangeri because you must comply with the government regulations. Ekero gwakora chikura abarangeri abanto bache bakore chikura tobatware new office so that eproblem eye tore gose ne ntosolve eproblem eyemo tomanye ng'aki twasolve eyemo twatigire eyemo. Lakini ekero okorigereria barangeri chimeeting most chitimu echi chionsi pi nabeire ninde chitimu chiabo because as an observer banto baito mbari kwerwa. Omonto nabo okorangeria abanto bache mochorane abanto banto mbari gokora ki there is no turn up of the abanto. Lakini eproblem gekoba gose na egento kere okwang'a ng'a abanto bakorire ki? Baichire. Abanto baito most they want free things, eyio nere echallenge ya Gusii and that's why most teams chia Gusii chigokora ki? Chikonya gokwa. Ndakaye ngoichanera ore ogokia gwe chitimu chiaito korwa ase chiligi chire competitive na chikonya gosuka gocha Eh, ni inse. ase inche ninyigwete bobe sana as a, as a federation what we have done twarikire amaruba atato to the county governments moso ecounty ya Kisii eh, twabarikeire kobasaba naende tokoba request chitimu chiaito nchitaete chiamo assistance even we have written through, through us twabariki twarikire some of the CDF committees baassist chitimu echi chiabo because some of, some of the teams echikorokwa echi constituency echio but so far there is no response yabere korwa ororo we don't know why the response is not there because ya management ye chitimu echio because abanto bare ororo bago perceive buna mbari koba support but intwe as a office egasi eri is just to make them environment ebe very clean whereby tokari twabari twarikire the government ere in place na ntobwate we have seen a worry in decrease of the team gocha gocha low region because because at the end of the day bono itori mopira tochi korosia ekero chitimu chigende koba reduced korwa buna bono oche chiare buna twa twa twancha gotwara div one ya abasacha kanga bono at least nkonya gosuka tore but the way we are moving down is really a challenge it's like Nyabururu Sportif ekero korigereria last season it was eyange ne team ebwenerete koba relegated from the league because of financial because kwekera kwa emepira yabo emoerio mbachete gokora ki? Chigokoba Mbachete chinyinge. gochigokoba chikaba chikaba chinyinge but there there is somebody naba there is a somebody ocha akaba assist akaba bono sahi I think Nyabururu mbabwate small money bagostateri. SG korabwatera abwo omwanche omorieri oyio ne Evans Magika oyio ore omosecretary general bw'ekeombe gia Football Kenya Federation ase orosagi rwa Kisii County onye gotebia amang'ana amange na gotwa ebicha boronge Gi'enkoyo y'orogongo rwa Gusii, chitimu chiaito emechando chigoetera, na keria kerakoreke, erio kenyare tonyare gotooria enkoyo yaito enyare gokina buna chinsemo chinde. Tiga toragende ase omotimoko moke igo, tokoirana, togenderere kwemanyia amange. Omorigereria bw'etelevishoni ya Ndizi TV bono nabo okoraria obonchoreria bwao ase televishoni ya Ndizi TV chingaki chinde chionsi, erio bwekere abarigereria korwa chikaunti isano na ibere echio chire ase orogonko rwa Nyanza naboigo Rift Valley. Akesi. Mbuya buna sibona kobwata egetasani kia Ndizi TV omoroberi ore ase embeo nomoroberi bwe chigosori buna botambe goetera inche Captain 001 Ndemo Steven na rero iga tokwana na Evans Mageka oyore omoriki omonene bw'ekeombe gia Kisii County FKF ogendete gotebia amang'ana amange igoro y'enkoyo ya Gusii. Bono torende ase omotimoko Mister Chairman, Mister SG rather, ngotebie buna emechando chi'etimi chia Gusii chigwetera. Korende omochando onde onde ororo kare nomochando bw'ebitii ase goikera bono iga, geti tobwati tobwati chitimu chiaito chia NSL echigogosoreria ensemo ya Migori buna home ground ensemo eria ya Awendo gose ngaki ere chiaenda ensemo eria ya Narok Stadium igo. Kore ebitii ebi ntorigereria egetii kia Nyakorere, torigereria egetii gia Summit, torigereria egetii ebia gia Getembe, ebitii bionsi pi bire aiga, kwanyora ebire ebia inse mono sana, ebikwa abagosori chingoma na bwameri mbori koba botindi. Aikoro chikebante gekoru nkai omochando ore, na keria kebante gekoru getorie amang'ana y'ebitii erongo rwa Gusii. Oyominto omuya oteba, Intwe buna eofisi ntwarikere county government amang'ana akoroseria ebitii because you must have alternative field. Ase ogochia ase NSL ntwabarikere amagende bachie ase summit. Ekero okonyora egetii keria nekenene nabo kebwa nabo togo approve egetii keria chiaserwe riamo na egetii keria ekenene. Egento gioka kebwenerete iga aria nokobeka eperimeter eyio na perimeter yoka to protect the players na epitch na echoo. Eyio ntwa appeal to the county government, echallenge tobwate ya Gusii. Most ebitii binde ebire chisukuru. Chisukuru egento togokora nokorikera eministry of education kobatebia ng'aki yaya chitimu chigokora ki? Inche chigochiesa aro. Lakini ne responsibility ye county government korosia ebitii ebi bibe. Buna ebitii ebi gwakwana buna bono gokwana buna Getembe, buna bono chia Nyabururu, chia Nyakorere. Nyakorera, ekero okorigereria ebitii ebi nebiya bire. Lakini ebudget nchiroo chikobekwa kera ecounty. Mosoe ebudget ya Kisii. Naki tokobua ng'aki eministry ya ya sports ya Bosongo nki program ki babwate ase emiaka eye baratebe ng'aki emiaka eye bakorire egento gete omwaka oyo bakorire. Genda torigererie ase Gusii Stadium currently. Oroche buna bono iga chibesa chikogenda bogera gose chikogenda mbogi narokwe chire very high. Naende banto mbari gochiesa ba feel they are playing at home. Bono engencho abana egochiesa away. Ntwanamitie omochief officer bwe ministry ya sports ya Kisii nkamoboria ng'aki allowance ye team eye gochia ase Gusii stadium ndirie kare. Agantebia egento bono batigaire kobeka ne epitch, epitch eyio nabo batigareti kobeka osimeka obonyansi igo likelihood gochakera April, May nabo second leg egocheswa. Lakini omanyete oyominto ekero ogocha gochia second leg onye gochia emetienyi eyio you must think Shabana is really losing. Eh, inche nangwa appeal ase ecounty government ya Kisii, alternative bono tokorera nokorigia chi chi chain link batotebi togende ase amete barere elola because mbabwate Chi elola. temporary solution. Temporary solution, ba protect sameza gose nonya riamo gose nonya nyamache because nyamache nebwate eche ejukwa babeke ina perimeter, ina perimeter tekoira more than 100,000 so that meanwhile abanto baito bagusii ba feel that they are getting services from abanto baito be county ya Kisii. SG, Chitimu chinyinge sana tokwana nachio chianyare kobuni ofisi yaino ya FKF teri gokora lobbying bagoteba mbaisaneti na lobbying mogokora ne ministry ya sports na e county government ya Kisii. Andake inki chitimu chitamaiti gose chitamaiti mokorwanerera korwa ase county government na ministry of sports? Intwe ntobwati segi na ne ministry ya sports. Ekero gwachorotwe ofisi egento togokora tokorete lobbying egento egetang'ani if people are not feeling that ntori gokora lobbying ngokora tore lobbying egento egetang'ani twatwara emeeting ne ministry ya sports. Twatwara emeeting na staff ba sports whereby naintwe officials bare ororo twarikire amarube eyio bono ekorokana It seems there is no besa teiyo ase allocation ase ministry ya sports that is why problem ekora ki etokea because we have never done mkutano toyo togotwara totari ko notify e ministry ya sports but inche ngekorora it seems a priority ye ministry ye county government ya Kisii manye mbabwate priority buna mbabwate priority ya sports because e county ya Kisii ebabwate priority ya ya health na na roads. Igo omanyete kera omonto ngotakoe ng'aki inki obwate priority for the but ecounty Kisii ya Kisii bangwancha because ekero chibesa chikoba allocated echikoba allocated from, from the assembly. Inche nagambire na omochairman even twamorikire rirube omochairman bwa assembly oko kumokoro omo ward omo MCA oko kumokoro chairman ya, ya sports twamoire memorandum yaito bono ekero oroche goikia mpaka iga abwo. Twaenana ememorandum, twabarikeire, twatwarire omokutano. Eyio bono ekorokana boka mbari mbabwati priority buna omopira mbatagete omopira obe Kisii. Lakini rende nkoba ngo appeal bachenche because okwo nengana etalent batagete goita Kisii. Because tari mopira ki football yoka, rigoro all sports associations they are really crying because there is no proper priorities nchiyo ase eministry ya sports. Mbabwate even nkobabarika tore, officers bare in charge of kobawiare nkobarika tore, but at the end naende nkobarika naende mama agotaka oba facilitate whereby they are supposed to facilitate us. Eh, echallenge twabeire intwe for the last 2 years twabeire in the office, eh, FIFA yanya gotoma besa. Eh, engaki nero FIFA yangotoma chibesa chi grants egotoma korwa inwe ekero more branch level mwatake amang'ana talents mwanyora chibesa for nurturing under 17, under 14 na omopira bwa abaiseke. For the last 2 years those grants nchianya gokora ki? Nchianya gotoka. Ereason ekero tokobora national office yangototebi chibesa nchiroo chia coach barigete Harambee Stars. Coach oyio ekero bamorigete chibesa bono chiria chia FIFA chionsi pi chikobutora eroom chiachia goakana chibesa chiria omocoach oria abairete efederation oo court because yamoakanete. Igo oyominto we are really trying igo ne it's a team what I can say ministry tebwati priority what we supposed to do. SG gwateba omwanche omorigia rinyora buna omoroberi orasambe buna omoroberi bwe chigosori. Gwatura inche ndemo Steven togosanga na Evans Magieka omoriki omonene bwa orosagi rwa Kisii County FKF aende gotebia amang'ana amange igoro y'enkoyo y'orogongo rwa Gusii. Korende Mister SG, emechando emenge naende nimanyete egasi ere nogo officiate korora amachiko a FIFA nkobwatigwa are ase ebitii biaito. Torore chitimu chiaito chia korwa orogongo rwa Gusii mono mono nchibwati home matches na away matches Twatorire visa gose okwemurungania igoro y'okounerigwa ase ebitika kende okoenda away kwanyara gotangwa tosoa egeita chinsa chiria chibwenerete gwatora intimidation korwa ase chigosori chia isiko twarire complaints buna echio buna ensemo ye chigosori buna abariki. Ande akeinu inki moroche kemente gekoru erinde amachiko abwatigwe boronge na korwana kera etimu egosori yaba neyoboene amasitaki karure chidakika 90 kera etimu neisanegete. Echallenge bono tobwate omanyete Kenya bono iga empira oyo oito okoranigwa ne caretaker committee. Last week is 2 weeks back nabo nkwaigwete etimu ya Shabana yasiekeretwe tichieti gosoa egacha gosoa chidakika chia omoerio. But inche nkontete kobatebia abanto ekero mogosoa ntobwate ntogoka pre-match meeting. E pre-match meeting eyio every team egotwara egotwara chinsa inye chia mambia amachiko e federation buna agoteba. E pre-match meeting nabo mogoteba chinsa mogocha na abanto buna mobwate abanto ba media ngokwana more ng'aki ntobwate omonto o media ogocha gotake gotake what gotake ama coverage yaito. Lakini otakekwaneti in in a pre-match meeting richiko rikwalao gokora ki? Oche oche intrude. Abanto boka babere bare intruders bagotugu bakora is the media because media babo ekero okworokia you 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 are authorized for that. But as a club, eclub ere nko nkoenana ore ase pre-match meeting. Number two, is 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 ego depend na home team. Home team nere egotebigwa, otebe ogoteba ng'aki yaya, okoba notify ng'aki intwe totware mo abanto babancha ba one, two, three because naende rigereria amachiko nache aya covid 19, abanto bare gotakerwa bange, igo ebe na abanto ba efederation batenenete na amachiko aria efederation, if some team gete gokaniwa tegochia omanyete nigo egokova ebwenerete koegwa. Lakini bono saii ekero okorigereria it's like ekeateka tera take mantle yoko discipline eteam because togo discipline eteam we gokonye discipline with written documents eh, pre match meeting kwarika referee report yakora ki yaenanwa ekio nakio naende number two lasima erorokane because ekero okogenda away team omonto bwe federation gotoka aro ororo. Oyo buna bono ekero etimu chigocha korwa isiko, lazima ntoke gose omonto bwe federation atoke ko welcome because I must be in the pre-match meeting ko guide in case of anything inche ngo kwane report ase ground. Ekio kio if people take that they fair amachiko naenanete lakini norigeretie okong'usana na nkoro in Kenya whereby like ekiatekane na na nebilabu na some of the officials Ase eng'ana eyio y'okong'usana, tororere inwe ye caretaker committee na obotineri bwe chicounty league, moratware oboamate buya in as much as mwaenda Nairobi mwasangire nabarabwo iga na iga. Twarorire moratware oboamate buya ase eng'encho goikera bono iga toratakera chiregional league chigochaka, chicounty chicounty FKF chigoteba naki titorachaka, caretaker tonyore enchera kere eligi yasukire ake iga. Ande ake amang'ana kogusana kwaino na caretaker committee, inki moroche kemanyete gekorwa, erinde moitabane boronge iga mokore egasi amo. Omanyete abanto ekere ekere national office yabunetwe yabunetwe ekere kwaroche nonya ringera aria okwana atebete national office yabunirwe lakini whereby nabo babunete but FIFA does FIFA te teanchaneti okobunwa korwa kwa kwa ecaretaker. Another thing ng'aki togoteba ekero gwakwamboria ng'aki oboamate bwaito intwe togoaka omopira tokobwata ecalendar ya FIFA because ecalendar ya FIFA ere August to August intwe tokogenda goaka omopira because we are litmus in the office intwe ichiko kiri gotorusa More answerable to FIFA. We are answerable to the FIFA, we are not answerable to the government. It's an independent institution whereby nonya bono iga aba mbaka omopira ngai bako bakoenda tu. Because nabo oranyore FIFA at the end of the day ego pick team korwa ecounty riria egochi gochi promote because they want okogenda ne structures yabo. If there is a issues naki twa togo appeal to the ekamati eyio if issues nchire oo ebagotiga bakorangeria governors various counties baikaranse if ba audit ba audit baretorete ereport eyio after that report Tonye tonye adapt tokore amendment abanto abwo buna nokobua bamanye gosokiwa. Eye nere procedure yogosokia abanto from office. Lakini kobarusia because norigia mpaka sahi currently that's why kwaroche nonye team ya Buganda che Y'abasubati. y'abasubati chiaita and they will not play because of FIFA. Orongo rwa Gusii ntobwate ekeegwa gi'enkoyo na onye tobwate gose ntobwate, inki kebwenerete gekorende tokenyare gokora tapping fully y'ebigwa biria tobwate korwa aiga ase orogongo rwa Gusii. Gusii ntobwate a lot of talents because buna bono igoro nagotebia etalents tobwate entang'ani look at the the league abanto chitimu chigwaka eka ecounty league ne region okobua ne isa okobua ne ne derby ya NSL eyio ekworokia ng'aki ntobwati chiria abachezaji ntobwati talent in grassroot purposes. In NSL we are saying talents nchiroo egento getotakeire as people of Kisii and anybody chisaponsor chiche football tekogenderera if there is no sponsorships sponsorships eyio chiatamire because of taxation. SG, Yes. Nimanyete nobwate amang'ana amange oragende tokwane torakore ase rituko rero togochia gokorera. Inki orate koinyorwa buna omo SG bwe FKF, inki orate koinyorwa buna kerokio baiga ki okorwa ase egetii gotumeka ekamera eria? Egento gioka nasitake abanto baito bang'inyore naende ng'enderete ko implement abanto totware honest and efficiency and accountability for my amatuko aya natuka make tokore egasi eyio naende tobe access to the people of Kisii moso tonyore so that ebinto ebi ekero twabikorire bitato we get sponsors bagocha gotokonya ase abanto baito ba Gusii. Mbuya mono ase chingaki chiria gwatwarire naitwe. Omwanche omoriri oyio n'Evans Mageko, omoriki omonene gose Secretary General bw'ekiombe gia Kisii County FKF, otebirie amang'ana amange igoro y'enkoyo ya Gusii, emechando ero nakero kemente gekorwa erinde kenyare tonyare gosira chigosori ase orogongo rwaito. Buna botambe erieta riane Ndemo Stephen, Captain 001. Omorigereria bw'etelevishoni ya Ndizi TV bono nabo okoraria obonchoreria bwao ase televishoni ya Ndizi TV chingaki chinde chionsi, erio bwekere abarigereria korwa chikaunti isano na ibere echio chire ase orogonko rwa Nyanza naboigo Rift Valley. Aka esimi ase enamba enoti isano na ibere, inya isato, isano na emo ibere, isato, isano na isato, isano na ibere, eyemo, erio togoikere, gose ototaarere ase chiabisi chiaito echio chire ase enyomba ya Brighton Apartment, eyio ere bosio bw'echiro ya Embassy, ekero okogenda Nyakoe. Ndizi TV, obwansu bw'omogusi. Ndizi TV, obwansu bw'omogusi, nigo bono yakire nekerundu ekenene na gokorentera chibicha chinkiya naboigo chinkenenuku kegima. Nabo ogotonyora ase orogonko rw'obosie ne chikaunti chitoetanaine buna ekaunti ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori ne chinsemo chinde chinyinge. Nigo ogotonyora ase decoder ya Star Times, Channel 195, Go TV, Channel 824 na Free to Air decoders, Digital TV na Smart TVs. Scan TV yao naboigo onchore irio yao igoika oyenyore. Ndizi TV nigo tore nekerenga ekiogokorentera emeroberi emeronge chingaki chionsi. Ndizi TV, obwensu bw'omogusii. Osmo Traders Limited neduka ye hardware eyio ere ime y'omochie o Kisii ekoonia ebinto ao ao bi'obwagachi ase amagoro inse mono. Nigo bobwate chikompyuta chikoburukania chirangi na goikera chiria oraganie. Boigo mbabwate sanitary wares echio chire chibakuri chie chichoo, chisink na ebinde ebinge. Mbabwate ebinto bi'ogotumeka gokora plumbing gose kobeka emefereji y'amache buna chipipe naboigo ne chitap. Mbabwate chichipboards buna chiria chia gypsum naboigo MDF. Boigo mbabwate chitiles chiria chikwarwa nse ase enyomba na chiria chia granite marbles. Batarire ase eduka yabo eyere ase enyomba ya Old Sansora Building ang'e negeteseni ekenene gie chigari ime y'omochie o Kisii, gose obakere esimi ase enamba enoti isano na ibere eyemo kianda inye isano enoti inye inye isano nemo. Osmo Traders Limited, Customer Satisfaction Guaranteed. Inee! Nobwate omochando bw'amaiso, gose nomanyete onde obwate omochando buna oyio? Enyagitari ya Kisii Eye Hospital nigo ekorwa obogareri bwensi bw'okorwaria amaiso, buna eye consultation, kobwania glaucoma, diabetic eye complication, kobara amaiso, kobwatekana na barobwo gotwara chimashini chi'ekerero echi'okobara, enyomba y'ogokorera okobara gose theatre y'ekerero. Boigo abanyagitari babwate nigo babwate obomanyi bwa igoro mono ngokora bare laser treatment na corneal transplant. Boigo mbabwate eduka y'okoonia ebirori bi'amaiso, neria y'amariogo. Mbabwate aase abarwaire bakobera na korwarigwa, naboigo baria bakorwarigwa na kogenda chinka chiabo. Nkwegeria bare abanyagetari igoro ya ophthalmology. Nkwanchera bare medical insurances buna NHIF, APA, UAP, AAR, Madison, nechinde chinyinge. Batarere ase nyagetari eyio ere ime y'omochie o Kisii, magega y'esukuru y'oboroso ya Kisii Primary, ang'e na Gusii Stadium. Nabo okobaakera esimi ase enamba enoti isano, isano na isato ibere, enoti isato, eyemo kianda, kianda inye, gose enoti isano na ibere, ibere isano na ibere, isano na isato enoti, isano na ibere enoti, kianda, isano na ibere. Gose enoti isano na ibere, enoti ibere, isano na isato enoti eyemo mara kabere, kianda isato. Kisii Eye Hospital, macho bora, maisha bora. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Omoroberi okobwatia nigo okorigererigwa nebigori bionsi.